Pi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha Nihang Duwabarguri Baptist Church Youth Fellowship Mate NDBCYF area along Monduli Pli Atum Chepater Pipon Pen Youth Camp Ajame Kapaman Pon La Sonsi Kedamtang Nipai Inkoy da Troxy Pen Inkoy da Sirkep Pray Achiklo Ningkan Surihinira Inkoy da Gitom Arnian Riso Nimso Mate Riso Ejang Youth Camp Ajame Kapaman Pon Lakha Kret Troxy So Cheng Tenta Ke Parlo Rong Mongwe Patu Aklamalong Kaju Rong Hangpi Sport Complex Auditorium Hall along Rong Mongwe area along Monduli Pli Riso Nimso Chingrum Amai Ke Chak along Jesimet Chipater Pipon Lake Rong Mongwe Baptist Church Kerala Baptist Church Langherang Baptist Church Nodor Langso Baptist Church Atumpensi Chipater Pipon Lo Anparta Nipai Inkoira Troxy Chiti Ningkan Surihinira Inkora Ketom Arnipen Cheng Ponsi Nipai Inkora Sirkep Anapan ND BCYF Amaipu Elvis Tokbi Pensi Opening Service along Mai Chepahepu Pondo Lapen Ke Cheng Pen Kichut Anapan Arnama Herjume Ke Hangpon Tu ND BCYF Kongchun Bang Rajesh Rong Pipen Riso Nimso Mate Youth Camp Aputa Ke Klem Kedam Lapen Kache Jaji Apan Mai Along Lam The Jaipo Bang so along pen Aluhiaman pen Kachetong Dun Laki Martin Timung Assistant Teacher Hudom Bible Institute NKBA Harsing Ronghang Treasurer Robin Rongpi NKBA YD Secretary Anparta Penang Ankit Hekiding Hempu Akam Ke Klemalong Lapen Klemdam Rapet Atum Penang Anchitong Dun Bang so along Arnam Alam Kithan Pon Mate Speaker NKBA Assistant Teacher Hudom Bible Institute Martin Timung Bensi Jesimet Owe Kimi Kacheja Ponangchi Lapen E Ot Idur Kamata Kosonsi Jesimet Non Akai Along Kibe Senchi Pan Bible Angling Enpo Atepi Panpare Kre Isipen Kepa Nang Pariso Mate Pa Owe Longveri Bible Angling Enponsi Jumisen Ben Tanpo Dai Huri Ben Amo Singti Karbi Angling News untuk bicara yang sih buat hari itu kalau seperti kalau sih kan itu Allah akan curah biar kalau sih kan itu nasihat apa itu mulai sekarang itu lah masuk itu kan sekarang di patu dalam bodoh kan lalu misalnya sih kita dulu coba mana dulu ya coba They are too long. Nang wing more. Nang wing more. They wing more.
all Duwabargri APHLC amai pu Mondor Singh Ingtipen Inghan Phule along Chinthong Ronghang Farming Society pu atuma phan lamvoi ki pipo Bang so alam voi ki pinang kok alam theke keramtang Inghan Phule along Chinthong Ronghang Farming Society pu kachipu atum pherangke amai kangni ahut alang litum kaningje alam chokche pusi all Duwabargri APHLC amai pu Mondor Singh Ingtipen jongpon Athe chokche pu adim abangke Chinthong Ronghang atum ratari atotai si wangrong ason lasi lapuson abangke chokche deji Athe ratari asong alongke meme henono tadoji lasi nilitum ratari asong alongke nanglitum nangche jogdun dedetsi ke meji puta ningje pontu Athe ratari asong pen thorom lapen Chinthong Ronghang ke ratari asong pen claim rapet dam rapet un e Athe ratari asong atumke meme henuno akamsi ke claim mate kaningje pinak lasi thorom pen Chinthong Ronghang atumke chetondunde lasi nilitum ratari asong alongke Chinthong Ronghang atumke nangche jogdu nangne pusi ningje pon lapen hadak Inghan Phule along Sainik School binangji binangneke rat atum ingsai bom inchibom society Chinthong lapen ke hadak arat atum penta bang klardak pen nang chhandu lasi la aison son alam ke Chinthong Ronghang atum non pen ke nilitum ratari asong along ke nang chijok pusi all Duwabargri APHLC mai pu Mondor Singh Independent society polang tumpen ke yonglon ke tangte alam pen kaningche alam Inghan Phule long Sainik School bibek nai po Duwabargri pen Edwardson ko report Parbiang News Channel Chinthong Ronghang putela bang kenali tum political chatai long ning wang widet ti misanima pusi nilitum ipisi pen ke nang pachini dum lo athema lake isi dhorom nata dunlo lapen ke isi jutang nata dunlo lasila dang long purit ratchari chatai long nang litum ya Chinthong Ronghang amien pen ke wang pu bangke nang litum isi chok chedelo ason se dokolo athema dak ke political chatai lake ratchari chatai long pute dak ke meme hinuno alam tadolo lapen dak ke alam eda bangke nang litum Chinthong Ronghang tum nang chi jok do ni ya kamawi nilia do ko Chinthong Ronghang fan pupe setami hala Inghan Phule long Chinthong Ronghang society pu chi putum farming society pu chi putum phansini li jongda yasimete la se Chinthong Ronghang pu nang ni tum det galilo la dak ke dam toy pu put la pu pute ha be pinpo thengsa po klengdun la pen ke ha kar biricho la sonon se lerok po hala so le na bange Lasal sole alivera banang tung wan with the name nearly puja bank. Athema la banke isi karbikur po atum ajutang jubat society pina ba homas pina ma banke Chinthong Ronghang pelate. La so po se nyang litung lage political along ke wan with the jifan unan ke bori tha po se nili. Pachini lo la pen ke wang jilan tetame nadak Inghan Phule long. Sainik School BJP be banke lake ratcharia song tumsi bain ba social organization tumsi la dake lam chipang jar po la se hala Chinthong Ronghang po lam pena banke nani to da banke lam bang ningye don de si meji athema politics pen dhorom la pen ke jutang pen politics lake dam rapet une do rapet une na so posi nang litong setami la Chinthong Ronghang farming society pu sinang litong ichipu la sela society pen nang litong society pu tala belek society do nang pu pen Chinthong Ronghang te Chinthong Ronghang belek do nang pu nadak nang litong haladak arat to masi kwano ni kladak pen alam setami thanjan ta than elo chithan elo chipari yan ta chipari elo la so posinang litong hala political tum nang kang wui pen joine kenan tum dak lampang ja do nang ne amuk to liram Ronghang poisa nang pichom ba komane IM poisa nang pichom komane MLA poisa nang pichom mani MP poisa nang pichom poisa pen alam ba nang tum phan lam nang churung chijar pen nang ke nang tum dak alam bang ke lam chiyok don de na si mi Chinthong Ronghang society pu nang tum chi pu to nang ke Han Boka Sarthetiron Lukhi Mondir along Lukhi Puja Katalon po Munid atum per thea thakedo an atumta
kaprek athorom ke kroi atum do o lason si Preni phai inkora narkep ningkan suri hinira inkora ke thom arni lakha inkora trok duabar gri MAC constituency angkang han boka sarthe tiron arong along Lokhi puja mate Lokhi kar chokpon labangso Lokhi puja mate Lokhi kar chokpon along chepa hempu pon lake hempi tado tiron pi hempu Robin Hanse Mondir Committee President Chandro Hanse Secretary Ramesh Killing Advisor Robinson Killing Treasurer Thuni Teron Mohila Committee President Niharika Ronghangpi Secretary Renuka Teronpi Treasurer Rojina Lekhepi Alang Litumsi Labangso Lokhi Mondir Chepahem Pupo Lapen Labangso a Mondir along Halloween Penta Kevang Atumdo Lake Bali Pathar Chukiela during Dolamara Harlong Chuhu Penta Labangso a Mondir along Ada Porpai Trokra Achitim Lapen Arning Kangsam Porpai Plira Achitim an Ardom Ardi Ponsi Hempen Sangchewan Labangso Asang Pherem Ponpo Anlote Hemche Ponpo Lapen ke Klim Somar Atum Arnam Alun Kilun Pon Lapen Ladak Nangkidun Atum an Sakhi Chitor Ponsi Arnam Along Hirjume Chukang Ponpo Ningkan Kang Timta Cholong Chunrong Chia Pan Pusi Rat Atum Pen Perangke Athingno Ning Jepon Lapen Chithan Pon Dai Huripen Amos Ingti Dua Bargripen Edwardson Ko Report Karbi Angong News Channel Robin Hanse. Nili Saruti Warpro Koyan Serong Pen. Hitung dak nangkile pendak isi ningkarong isi do nampa ningkici the yone penisini tumdak bang lo. Dari duar baguri angkang during polling session pen seba. Perang si perangke abitung pan kardom pajir lo kardom lapen labang suah birta kilang rat. Ketua we pananili ninggang sama kardom pajir lo. Lasi perang si angkang pi duar baguri dai thor thana angkang long ketu hanboka sar thetiron rong along labangso ipi leukemia maro labangso pini asengkan wangason kitalon mate kiro karcho minu mekan ngacho hangani nang lesi pini labangso asengkan setame puthot ilitum Halloween arong aru ariso ejang mate pia purun sorgari sorgaman kithe giding labangso marolong chitong si pini sitame minu mekan kehang labangso asai ilitum deng polo aparta ilitum ekayang bong mate pening singkanang bong ilitum kedo kethak meji phang sitame ilitum mithang minu mekan kehang suabor ben chenglok tangka maha aminu mekan apen sok sang aminu mekan sitame labangso ke hang dum ben chenglok kasili tum karbi karba karat pini ladak Halloween pen langti pen langmang pen ke wangdo ke thegiding tum tapen bihek amu marli tum sitame nang asitong dundo lalang li tum sitame labangso amaro along pini ke talon karcio ni sitame minu mekan hang pon pen alang li tum mithang arbung arphe along labangso aminu mekan mate puru phanda rangtik mitik pepleng nang labangso aminu mekan ke hang pon ken nilihin penta mane choro parpik lo lasi laaning je pen sinilam the sitame ribik chek lo NKBA batai pharo sira kreke thom aphong ningkan esek amaipi lapen youth rally kapaman ponche dim sikdang ponbomlo Lakha Inkoi Rapho Nilip Constituency ke Parlo Hirhiri Baptist Church Amonduli Atum NKBA Ningkan Esek Amaipi ke Chakpon Chedim Kapang Thaipon Nonang Kelechi Ningkan Surihinira Inkoi Rapli Thang Achiklo Tarik Ner Kepen Kapang Cheng Ponsi Kapijuji Arni Tarik Kre Isian Pachut Ponpo Labang Soalong Youth Rally Sitame Paman Ponti Puta Dang Pachini Duntu Nihang Karbi Baptist Church Association Mate Chihekpen
NKBA MIP aning kanwang ason thak wang bom si morning asengkan aphan le thot sitami ningkan surihini na inkorapi thang achiklo ni phainar kepen crazy an piman pon thupo adim lake panjan hirhiri area baptist fel PHABF ke parlo hirhiri baptist church amonduli alongsi batai pharo sira cricket home aphong MIP lapen yudrali sitami paman ponpo labangso NKBA ningkan esek MIP kapaman ponchi pura tirikam amonduli atum don plikep aphayatum dode sangsepen ning arong bohong pen labangso adim pini pen batai pho aphong an monduli pen lapen rat akam hei hui klempang chingpon tanglo lapen chunpon bom ang taxi thekpon longlo lasi haladak ke chakwek tirikam amonduli pastor sir edrong p secretary kamson ingti bankar david teron lapen monduli dikon board lapen member atum do an nang kapachini dunke lapuson NKBA MIP ke chaklong laki isi akopai mate monduli aphan isi arnam ahirjume plo pusi nang chithandun lapen lapu panjan hirhiri area baptist fellowship area atum keja atum amen lake James Killing Maipu panjan hirhiri area baptist fellowship David Teron Rap Maipu PHABF John Crow Chunbang PHABF Jakhanias Ingti Rimbi Chunbang PHABF Biren Ingti Bidisar PHABF Baburam Terang Dihin Rimbang PHABF Labangso Panjan Hirhiri area Baptist Fellowship keja atum pensitame kachuning ripon ke labangso NKBA MIP aphan nang kachuning ripon ke karbi anglong arlo atok anoke doan NKBA amonduli atum kardom pen nang chirap pidun tha lapen ladak ke chakbek amonduli tirikam Hirhiri Baptist Church amonduli atum aphan sitame kardom pen chirap pidun tha pusi phirang ke atheng no pen Panjan Hirhiri area Baptist Fellowship keja atum lamthe pachini dun lapen lapu Panjan Hirhiri area Baptist Fellowship keja atum lapen monduli pastor pen danglok NKBA arlo kedo amonduli atuma phan nonangkele ji asengkan apharman ningkan surihini ra inkorapi thang achiklo ni phainar kepen crazy an aphan sitami pherangke athing lopen labangso NKBA MIP aphan chopha pon loputa nangthan pachini dun Koilama Tipen Moses Milik Karbi Anglong News Channel Mafan akiru people ma pulo te nilitum along nang kahumri apot kasi jasemet nilitum hin pen alang litum aphan mate kadu kawe arada tum aphan nilitum kachuning ri kangtung la hello and KBA ningkan sek amepi ke chak monjia pansi pineng ke nilitum along ri pansi nang tanglo la pen nilitum along ri aphan nang ke tang ateng pen hirhiri baptist amonduli atum pensi labangso ame kichak pun dia aphan alang litum si sikon tanglo la pen labangso ame aphan alang litum non an ni phon bak kam klem pon tanglo la pen non ke la kaddo kawe pantang edlo la pen non ar hibom lo la kaddo kawe tanglo purote non JCB patong si paklam ini po la pen la dake kiju na dino fansi nilitum sikon lo la pen la so porhut nili ke chuning ri kang tu hello non duhu bangke non ke bangji aninkan 2024 aninkan tarik nerkepen tarik crazyan lake NKBA amep nikan se ka mepi batai pharoi sira batai kre thom ke chok aphong lo aposi ladak nei nikan se ka mepi jo chali bonta la so me long lake yudrali tapado ponji la si ongdung pen ladak alon nang ki pidun je pansi nili NKBA alu amonduli pina pantame kachuning ri pen hapon anpardame la so hut nili tu mahin pen kachuning ri kang tung la hello le la bangso me ka pachun je phan nili tu mithanga ja kong pen nili tu aja kong pen ke uni arna ma ke raba phan nang je posi nang li tu amonduli pina pantame nili kachuning ri la hello monduli ke ja pastor dikon la pen monduli along ni marli ke jatum la pen risonim so ke jatum la pen bangpu do ana pansitame kardom pen nang kachun kardom pen nang kacherab dun je pansi nili hing pen ta chuning ripon wansi nili lamthi ington korna Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu